Koj tsis paub na, nag hmo na, kuv mus tawm hluas nkauj na, ces hluas nkauj mas ntaus kuv sab tsis sab li lauj. Kuv mus ces tsis nyiam kuv ces nws dob peb teeb yuav no, teeb yuav no thiab. Kuv mas tej taub hau no mas mob rau dej ho sab tsis sab li tiag. Ua li ntag. Muaj npaum koj ntag. Muaj npaum ntag ho. Kuv mas nag hmo twb yog tias kuv mus caij kuv lub niag tsheb mus kab kiab los na, los txog nram kev ces muaj pas av ces kuv ya nrov leg los na has, muaj ib niag lub pob zeb nyob ces luab kiag lub pob zeb ces ntxeev tiaj hlo ces tsheb vau kiag ces tsheb muab kuv tais kiag ces kuv sab kav taw no tsaj cug kub kiag qhov no tiag npawg tiag. Mob kawg hnub no na. Ces ua no, niag yawg hlob Vam Khawm nyob pem tiaj ntoo ntseej pem, paub tshuaj no wb mus noog yawg. Noog yawg saib yawg puas paub tshuaj es ib yam li tias ntog tsheb ces yuav muab dab tsi pleev, ho yuav mus tham hluas nkauj es hluas nkauj ntaus yus ces yuav muab tshuaj dab tsi pleev dab tsi kho kom zoo, ces wb mus noog yawg xwb tiag. Wb mus. Yawg, cas yuav nyuaj lub sab ua luaj li lauj. Ua tau ob peb hnub li no es tau ib txha li no, nag hmo ua ua ces nws twv cia li muaj plab tso quav laiv ces ua tau liaj lauj. Muab cov tshuaj no coj los haub es tso ti tim haus saib ua tau liaj, tau liaj noj. Nyuaj heev lauj. No kam ntau ntau yam ua xwb. Hnub no loj loj zoo ua tiag, tau twm haus. Ua cas tsag kub luaj, deb luaj thiab, sab tsis sab li. Ub, niag hlob Vam Khawm, zov ob tsis ntag ne. Ub, hlob Vam Khawm nyob pem tiaj ntoo ntseej no cas zov ob tsis ntag thiab. Ub, mus noog saib nws puas paub tshuaj tiag yom. Ub, yawg hlob Vam Khawm, koj tuaj dab tsi ntawm koj na? Kuv tuaj ua hauj lwm ua liaj nram qab tw roob, tias pov roob khoo pob ntag. Kuv cia niag liaj ua tau ib txhais hli no kuv niag twv muab mob plab ua tau ob peb hnub no es txo txo quav lais li. Kuv tuaj muab me ntsis tshuaj rau nyuj twm haus rau ib tsam ua tsis tau liaj na. Neb tuaj muaj dab tsi na ob tug kwv? Ub, yawg hlob Vam Khawm na, wb tuaj no mas, los tuaj wb tuaj no mas wb muaj teeb meem, wb muaj chaw vam khom koj ntag os mas wb thiaj tuaj. Ub, wb tuaj no mas wb yuav tuaj muab tshuaj ntawm koj ntag na. Yog li ces neb tuaj nrhiav tshuaj no mas yog, neb tuaj ntsib kuv los kuj zoo mas. Los, los ntsib zom muaj dab tsi mas tham, yuav tham ntau yam ces wb xav li. Yog li npawg Kub, npawg Xwm neb tuaj no es yog neb tuaj nrhiav tshuaj no neb yog cheem raug tus tshuaj dab tsi na? Ob, npawg Vam Khawm lauj, kuv mas tuaj no mas twb yog tias nag hmo kuv mus caij kuv lub tsheb mus nram kiab los na, ces kuv los txog nram ntug kev ces muaj ib niag lub pas hawv twm ces muaj ib niag lub pob zeb nyob rau hauv ces kuv tsis pom, rau qhov tias muaj muaj dej thiab ces kuv txawm ya los tib plos rau na has, lub los tsheb mus luab kiag lub pob zeb ces lub tsheb cia li vau ntxeev tiaj kus ces lub tsheb muab kuv tais kiag ces lub raj cua cia li kub kiag kuv qhov no ces mob tsis mob li tiag npawg tiag, ces thiaj li xav tuaj saib koj ua npawg puas paub tshuaj no, paub tshuaj ces pab qhia tshuaj kuv muab tshuaj rau saib puas zoo na has, rau qhov tias mob kub hnyiab thiab khib dhau na npawg na. Os, ua li Npawg Poob koj tuaj ntog tsheb es koj xav kom kuv paub txhua dab tsi no puas yog? Pov kawg mas, hais txog ntog tsheb ne, li ub li no, no txog yam twg kuv mam qhia lawm, mas koj zoo kiag xwb na. Twb yog ne, tseem tsis muaj yus mas thiaj li tsis pom qab muab tshuaj xwb, yog tias rau tej niag no yooj yim xwb os, tshuaj kuv mam qhia rau koj lawm. Koj caij tsheb ntog tsheb, muab tsheb rau quav pleev mas thiaj zoo, hos tias koj muab lwm yam tshuaj hauv ntiaj teb no 120 tsav nroj ua tshuaj twb kho tau. Leej twg, kuv piv rau koj, leej twg ua txhaum rau yus leej twg kho. Tsheb ua txhaum muab tsheb kuj tsum kho koj, tsheb muab koj ntxoo ntog muab tsheb rau quav pleev mas zoo xwb lawm, ncauj ntxoo os. Ub, Npawg Vam Khawm, es koj hais tias kom yus ntog tsheb ces yus muab kiag tsheb cov quav pleev no es kuv twb tsis pom tias tsheb cov quav zoo li cas no ne, yus ua cas muab tau tsheb cov quav no coj los pleev mas npawg kom thiaj li zoo li koj hais mas? Ub, Npawg Koob, koj tsis to taub puas yog? Es nws twb ciaj sia ne, thauj tau koj mus ntxawm poj xias, nws tsis muaj quav nws niam thauj tau koj niaj hnub noj mov ne. Koj noj mov koj twb ciaj sia koj yeej muaj quav yam ne. Yus vau pw zog tom yus pob tw ces tau quav, koj vau kiag tom tsheb pob tw yeej tau quav xwb. Tus txhaum muab nws tus cov pleev coj qab ntau vos xwb. Ub, yog tias muaj li koj npawg hais na, yog tias vos kiag tom tsheb pob tw pom tsheb cov quav na, kuv mam li mus sim vos li koj npawg hais saib puas pom xwb tiag, vim rau qhov tias kuv kuj tsis pom hab tiag. Ua li mas ces ib pliag kuv mam li mus ua li koj npawg hais, mam li mus vos kiag saib puas tau tsheb cov quav coj los pleev kom thiaj zoo os, ces ntawd ces mob dhau lawm os npawg. Yog lawm, Npawg Koob, koj nco ntsoov kuv hais os, vos tsheb cov quav pleev na. Tshuaj ces kuv paub xwb, yog yam zoo no koj tsis pom tsheb cov quav na, koj nroo mob koj txhob cem kuv na. Vos twg kom tau pleev zoo xwb mas, koj tseem lwm hnub tuaj cuag kuv, kuv yeej tias kom vos tsheb cov quav pleev na, mob loj tuaj koj tuag txhob cem kuv. Nco ntsoov na. Ub, yog li, yawg Vam Khawm, yog li kuv ne, kuv cov yuav muab dab tsi pleev thiab no? Koj ho raug tus xwm txheeb dab tsi thiab? Kom kuv qhia mas, koj tsis qhia rau kuv paub mas. Ub, yawg Vam Khawm, kuv mas teeb meem mas yog li no lawm. Nag hmo na, mas kuv mus tham hluas nkauj tom zos na, mas hluas nkauj tsis nyiam kuv mas hluas nkauj ntaus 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 tej no, tej no mas taub hau mas mob diab daws xwb tiag, mas tsis zoo kiag os, mas tuaj haib koj ua yawg Vam Khawm saib koj puas paub tshuaj es kho xwb tiag. Npawg, koj hais li es yog ntaus rau koj sab peb sab ntsuab tag tias kuv qhia rau koj, kuv yog kws tshuaj los mas kuv yeej paub tshuaj mas, koj teeb meem yau xwb. Kuv piv me ntsis rau koj ua ntej na. Peb mus ua hauj lwm na, koj kub nyob saum cov nplooj, koj nphav kiag kub kiag yus phab tus no, kub kiag yus tej niag tav tej niag tes no, ua ib txhia pob yus niag tib puag quav txawm txuas muab kiag quav taw nkauj, mob mob zoo nkaus koj pw ib chim dab ntuj twb tsis ntev li ntawd. Zoo lawm mas, koj tsis nco qab yog kuv qhia no kom koj paub hais tias leej twg ntaus raug koj mas mus muab nws cov quav pleev, hais tias twb yog yam uas hais tias tsis ciaj sia no mas koj mus tsoo raug mas, qhov no mas nws ho muaj nws lwm yam lawm, tsis txog yam ntawd mas kuv tsis qhia tab mas leej twg ntaus raug koj mas muab nws cov quav pleev, koj nco qab ntawd xwb los. Ua li ntawd npawg Vam Khawm, ua es yog dab tsi ua li cas rau yus ces kab kub kub yus, ces muab kab kub npuaj quav txawm txuas pleev kiag ces zoo. Ua leej twg ntaus yus ces sab ces muab nws cov quav pleev ntag. Ua li puas khwv mas, es tus ntawd hluas nkauj xwb ne. Hluas nkauj xwb yuav cas no, nws cas muab tau quav hauv twg pleev no. Es koj txawm txhawj thiab los yog hluas nkauj ntaus rau yus niam txhawj cov na. Tsuas yog pob zeb pob ntoo mas tsis ciaj sia mas muab tau nws qua tus tsis noj mas pleev mas kuv tseem swb kuv ib, tseem yuav ua khawv koob dab tsi twb tseem ua. Tab sis yog hluas nkauj yog swb tib neeg na, leej twg ntaus rau, muab kiag kom tau nws cov qua pleev, yog tias koj ua tau kuv hais na, koj nrog koj sab koj txhob kem kuv lawm, qhia rau koj tas npawg. Ub, yog tias muaj tau npaum koj hais ces wb nkag siab thiab. Npawg Vam Khawm, yog li ces wb tuaj ntsib koj no xwb, tsuas yog koj qhia wb ho paub muab tshuaj coj los pleev thiab coj los yoom ces leej twg ntaus wb ces wb mam muab tus coj qua pleev ces wb ntsib koj no xwb na. Ces wb mus lawm, koj nyob na. Wb mus lawm. Yog li ces nco ntsoov kuv hais, neb mus ho tuaj na, kuv tseem yuav rhaub tshuaj cov nyuj haus ces twm tso quav lais ces ua hauj lwm nyob, mus tso ho tuaj txham kuv na. Ua li os. Ub, Vam Koob, yog Vam Khawm hais li ntawd ces wb sim ua li nws hais saib yom. Ces koj cia tso tsheb hlab ces tso tsheb nto tsheb ces koj muab tsheb coj qua pleev, ces kuv ces tso hluas nkauj ntaus ces muab lawv coj qua pleev. Wb sim mus vos tsheb coj qua pleev koj li saib puas zoo yom. Sim mus vos saib. Qhov twg ne yom npawg yom? Tsheb cov quav nyob twg ne? Kuv caij saum no xwb as. Tej cov quav twg as? Ntshe lub qhov no ka. Ntshe lub qhov quav lub no ntag yom. Vos kiag pleev koj li saib puas zoo. Dub dub tias npawg. Dub dub tias. Pleev saib puas zoo xwb los yom. Li tus npawg Vam Khawm hais, yog tias muab nws cov quav no pleev zoo mas ntshe qoos thiab. Tau los? Li no xwb los. Zoo ces tau yuav li ko. Ub, zoo nkaus ib zaug no tsis tshua hnov kub suab npawg os. Cov nws cov quav zoo yom. Niam, yog Vam Khawm ntag, hais kom nrog tsheb muab tsheb qua pleev, yus mus tham hluas nkauj, leej twg ua tsis ntaus yus thiab ua li cas rau yus mas muab nws cov qua pleev no yom. Ub, yog li dag xwb pob. Koob mas tsheb ntawd muaj tsheb ces nws pleev tau niam ib zaug kuv hluas nkauj xwb ne, muaj quav nyob twg os. Ub, ntshe tom tej no haib puas muaj tab puas pleev xwb tsis muaj a. Ub, cov no tso quav li as. Ub, tsis muaj quav pleev li ub. Ub, tsis muaj ces kav liam lauj. Lam nyiaj mob lauj, ib siab mus lauj.